Tes. Jadi, dear. Hanami humbani tumpuanta Purba Tambak, Boru pakon Panagolan Kotamadya Medan. Jadi, bani panorang on hanami mangkatahon hubani nasiam abang nami, pakon haha, pakon haganup keluarga. Selamat bani acaranta sadari on, na boi hita mambaen sada acara malas ni uhur, ai ma marhitehon parkawinan ni ombahta pakon parumaenta. Jadi hanami terus terang mangkatahon memang bahat do hasomanta Kotamadya Medan, tapi on ma hanami mewakili tene. Jadi hanami mangkatahon, ya, kepada kalian yang pengantin baru, anak kami dan parumaen kami. Apa yang sudah disampaikan tadi banyak. Kuncinya hanya satu, kalian harus saling isi mengisi. Tidak ada yang sempurna. Tetap harus mau belajar supaya keluarga yang kalian bina nantinya bisa menjadi keluarga yang pantas dicontoh. Dan hubani nasiam abang pakon haha, malas ma uhur nasiam, domma tamba tungkot nasiam. Sai andohar ma tonggo hita sidia keluarga na dirosuhon Tuhan, janah dapot sura-sura ni uhur. Sonai ma hata na pondok humbanami na mewakili pengurus Tumpuan Purba Tambak Kota Medan. Padas hanami hubani nasiam sektor ijon. Marsahat do nasiam. Pala tadi. Jadi terima kasih ma manambahi hata ni pengurus Kotamadya. Sektor Mandala Tembung memang sempurna do roha on. On ma anggotani. Jadi hita do mamboto aha i tene. Jadi jangan senyum-senyum karena ini tugasmu selanjutnya. Kau kan dieksekusi kau sebentar lagi. Jadi hubani nasiam pengantin baru, selamat berbahagia. Jadilah raja sehari. Tidak pernah pengantin raja dua hari, satu hari aja, Bos. Ya, kenikmatan itu nikmatilah, kebahagiaan itu bahagialah, karena itu tujuan berumah tangga, mencari kebahagiaan dengan tidak mencari kekurangan. Sempurnakanlah apa yang menjadi cita-cita kalian, supaya diberkati Tuhan kerinduan kalian juga. Kami berharap sebagai orang tua yang duluan berumah tangga, podas nasiam dapotan tua. Asa adong malas ni uhur. Supaya ada kawan bapak. Dia agak goyang dia kalau nggak ada kawannya main-main. Karena kalau mamak diajaknya main-main, goyang dia. Agak goyang. Jadi kalau pahompu nanti kawannya itu mungkin udah lain. Iya, jadi karena memang itulah kebahagiaan ompung, kalau ada pahompunya, semua warisannya akan dikasih sama pahompunya. Karena anaknya banyak uangnya. Jadi, selamat datang toh ke dunia baru. Harapan kami, podas ma dapot tua. Harapan kami juga masuk ke Tumpuan Purba Tambak. Supaya nambah bilangannya, karena kita sudah banyak yang purnawirawan. Ada juga yang sudah berangkat. Nah, karena usia. Oleh karena itu, kita yang masih muda-muda, karena aku masih muda juga, bro. Walaupun udah agak bengkok. Ya, jadi mari kita sama, karena kita sudah bercerita bagaimana kita membuat visi untuk memajukan Purba Tambak. Jadi, ai ma hata nami, anggo soal pati-patian, hita do manontuhon tene bagian. Kita yang membuat, kita yang menerima. Malas ma uhur nasiam, anggo tumpak pribadi-pribadi, on ma na boi, dipasu-pasu Tuhan ma on, gabe malas ni uhur tonga-tonganta haganupan. Ai ma hatanta, tarima kasih ma. Jadi hubani parmusik nami. Alani adong do doding ni Purba Tambak. Musiknya. Bayangkan bila engkau datang untuk Horas. Molo tung adong dope marholong ni roha, nang sipasahaton, nang pasahathon angka sipasahatonna tu hami, suhut toru nada i dope manjalo. Alai molo so adong pe, asa huboto hami mandok mauliate. Nga be? Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, di damang dohot dainang, di angka tangiangmuna, naung pinasahatmuna tu hami, lumobi ma i tu anak dohot parumaennami. Anggiat ma manjangkon partondion ni anak dohot parumaennami, sahat ma i ampuonnasida di ampuonnasida, abing ma i di abingannasida, jala tuat ma i di aparanasida. Manjangkon ma partondionnasida dioloi tangiangta. Dapot di tingkina tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru, dongannasida ma i saut tu saur matua. Raja nami, udut tusi angka na uli na denggan na pinasahatmuna, i ma parbue ni holong ni rohamuna, dipasahat hamu do nangkining tu hami hasuhuton. Hami hasuhuton mandok mauliate di sude angka na uli na denggan na pinasahatmuna. Tongtong hami martangiang tu Tuhan i, Tuhanta na mambolos na uli na denggan di sude na pinasahatmuna. Hami sangkasuhuton dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, bagot na marhanto na di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo, sai marsingkat ma di hamu na mangalean. Sidok boti ma hami, buat hamu, pasahat hamu tu kantong ni anakkon. Molo adong catatan, pasahat hamu tu simatuamuna. Molo hepengna i di catatanna i, baen hamu, buat hamu, gomak hamu. Sahali pe, ndang pola tolu hali. Tolu hali annon habis isi ni annon. Tole ma. Ba unang mabiar hamu, unang mabiar hamu, buat hamu, ndang songon i. Ndang songon i, ada rasa ketakutan kalau begitu caranya. Ikuti iramanya. Molo pe na dua jari, alai awalna i ingkon gomak do tanganmuna. I ma di bahasa Batak na mandok manggomak. Buat, iya. Unang songon i tong, iya. Kayak tadi. Gini. I do, memang betul-betul boru ni raja, boru Batubara na uli on. Boru ni raja. Ndang na pola na ibege hulahula i hudokkon, mauliate, pasahat. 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 Alai molo adong tulisanna, kalau ada tulisanna, dikasih tahu sama mertua. Oke, pasimpul hamu ma on. Asa mulak hita ke tempat, kembali ke tempat. Dia borunta, asa dibuat on.